tye ka kobo ni geya joni obedo prank jo mukene tye ka kobo ni content ento geyo wiwu ni pe obedo gini pe obedo content pe obedo prank jo mukene tye ka kobo ni Lil Square myero otim awiyo kica Lil Square can forgive him ento myero oye do ni etimo bal kica obedo pi ngat oro ducu dang bal obedo pi dano ducu ame ka en gire oye yubbe atin awobi ca otoka mere oye gin iwinyere okwao dang cwinye ni en myero otim nga myero otim awiyo kica man opwonyowa ni mako cik i cingwa dang pe ber man opwonyowa ni pe bene tingere malo pien ka ceng ma itingere malo irete piny bar eme I'm not saying that ni I'm happy ni pien ni jo omako but also I'm happy ni justice police otimo ticgi kit ma myero otimere kwede kit opore kwede message ni tye awot bot Lil Square is it Lil Square whatever but I think ni niang wunu message ni tye awot bote I just have to ask you politely omina mo kite ma iromo wunu tyeko wunu kop eni me itime kica obalo oko ento dong pe mi iwot atura atura kwayo cwinyi tim awiyo kica Wan ducu oneno ngo timere, gin mo timere i media ento okwayo cwinye time kica omina, time kica obedo awoti nyo obedo omini obedo nyo kom most of things a lot in your life dok wun ingeyo wunu ka ma icako wunu iye akwayi ni itime kica wan obalo naka an aromo balo boti ento dong ni myero itima kica nyo in iromo balo bota kica mitte wan acel one love we are the same.